Bene, ceterum multos autores iam tractavimus multosque locos legimus in nostris in scholis, legimus multos autores, multaque quoque carmina, et iam de philosophia locutissimus, versus multa agressi sumus. Hodie veniemus ad Catullum. Hodie veniemus ad Carmen notissimum. Hodie veniemus ad versus. Et loquemur non de bello, non de republica administranda, sed loquemur de amore, loquemur de unità. Nam saepe autores classici romani, cum latine scribunt nos quoque allocuntur. Et multa dixerunt, quid dixit Catullus? Quis fuit Catullus? Quoto saeculo vixit Catullus? Quoto saeculo vixit Catullus? Quaso? Quoto saeculo? Saeculo primo post Christum natum? Saeculo quarto ante Christum natum? Saeculo secundo ante Christum natum? Quando? Quoto saeculo vixit Catullus? Saeculo primo, non è? Saeculo primo ante Christum natum. Et Catullus vixit aetate classica. Aetate classica. Et Catullus fuit juvenis. Catullus fuit juvenis. Sicut vos. Vos estis juvenes, non è? Et vos linguam latinam discitis. Sed etiam alia quoque facitis. Alia alitis vestris invitis, non è? Etiam loquimini de amore, etiam loquimini de vita, etiam loquimini de gaudiis vestris, Catullus quoque? Catullus, barbatus quidem, ac in imagine, loquebatur de se ipso, et loquebatur de feminis, quas valde amabat. Vel de femina una, quam multum amabat. Nam Catullus ut dixi, natus est saeculo primo ante Christum natum, natus est anno nifalor octogesimo septimo ante Christum natum, et mortus est annis quinquagesimis, sunt qui dicant eum mortum esse anno quinquagesimo quarto, bene? Ergo juvenis fuit, et multa scripsi, et multa eius carmina tradita sunt nobis, tradita sunt nostrae aetati, et nunc saeculo vicesimo primo, anno bismillesimo undevicesimo, possumus legere, et possumus gustare eius versus. Bene? Et quid, quid, igitur, Catullus? Quem amabat Catullus? Bene. Haec est tabula notissima. Ante quam legamus versus Catullianos, bene, antea videamus ang tabula. Quam quidem depinsit, bataus, bataus quidam, nomine Laurentius alma tadema, saeculo, saeculo duo de vice, unde vicesimo exe unte, bene, et vicesimo ine unte, scilicet ante plusquam centum annos, et depinsit multas imagines Catulli et alterius feminae. Bene? Et haec est notissima imago. Postea legemus Carmen Quintum. Nam in Carmine Quinto Catullus loquitur de illa femina. Et scribit latine, scribit versus, et exprimit sensus animi, exprimit amore suum. Illa est Catullus, et illa est lesbia. Lesbia? Esne lesbia? Sed quod erat praenomen eius? Eratne lesbia? Omnes dicevan, salve lesbia! Quod nomen, quod praenomen erat ei? Erat? Clodia. Erat Clodia, erat femina nota, tum temporis, saeculo primo, ante Christum natum. Nam, annis sexagesimis, annis quinquagesimis, multi erat viri notissimi et feminae notissima, bene? Caesar vel Cicero, non è? Cicero Paulo ante, anni sexagesimis, anno sexagesimo tertio ante Christum natum, constrinsera
congiurationem Catilinae, et Paulo possetiam Caesar venit in Gallia, et potitus est totius Galliae imperio. Sed Catulus non curava de Israelus. Catulus non curava de Gallia. Catulus non curava de Republica administrandam diximus. Non curava de Ciceronem. Immo inguevatur in Ciceronem aliquando despiciebat Ciceronem. Ile volevat tantum de amore loqui atque gaudere vita. Non vita brevis est. Vita venit et vita evanescit. Vita evanescit. Ergo si vita brevis est, debemus arripere occasionem, hoc volebat nobis explanare Catulus, quod id sentievat cum Clodia. Sed Clodia est lesbia. Ergo ille Catulus nunc upavit illam Clodiam lesbiam. Multis de causis, odie non agregia omnes causas. Sed ille, sic eam, nunc upavit, sic nomen debit, bene? Tu lesbia. Et in carminibus scribebat lesbian, sangue lesbia. Multis de causis. Sic ceterum, ille Catulus maxi delectavatur carminibus graecis. Et lesbia est nomen graecum, non è? Et iam multum placebat poetria quaedam graeca, notissima! Poetria quaedam graeca, notissima. Quae fuit poetria notissima graeca? Quae scribebat versus? Sapho! Et erat lesbia, non è? Ergo, sic, ille maxime Catulus delectavatur versibus graecis. Et imitavatur, quodam modo, versus graecos. Ergo, illa Clodia erat lesbia. Et quid facit hic Catulus? Quid facit? Quid est hoc? Un modo dicitur hoc latine. Ida, osculum, non è? Hoc est osculum. Sed osculum inter parentes, osculum dare filiae, osculum dare patri, osculum dare matri? Se lesbiae osculum dat? No. Lesbiae dat basium. Ergo, est differentia inter basia atque oscula, bene? Et ille Catulus hic fortasse oscula dat. Sed ult basia dare. Basia. Ille ardet. Ille Catulus flagrat amore. Vos aliquando amavistis virum? Vos aliquando amavistis feminam? Vos aliquando ardebatis amore? Nunquam? Iam estis juvenes. Nunquam amavistis amicos? Nunquam amavistis amicas? Ita vistis, non è? Et nunquam fuistis cum amicis? Quel cum amicabus, bene? Et voluistis dare basia, non oscula, basia. Nunquam voluistis dare basia, non semen, non bis. Nunquam voluistis dare mille basia, ille Catulus volevat dare, non osculum, non basia, basia, mille. Volevat primum numerare, mille. Se postia dixi, cur numeremus? Vuelo tibi dare, oh lesbia, oh Clodia, multa basia. Se ne numeremus, veni, arribiamus occasionem nam vita, evanesti tempus irreparabile fugi, ergo quindi quibat oratius Paulo post. Carpe, diem, carpe diem, et Catulus iam dixerat, et multi ali poste aquoque dixit Petronius, bene, gaudeamus. Et ille Catulus dixi, arripiamus occasione, da mi basia. Et nunc venit adversus, ad carmen, et scripsit illud carmen. Et illud carmen possumus intelere, nam abuimus aliquando amicos vel amicas, non è? Ergo possumus quodam modo intelegere quod dixit Catulus. Et scripsit, vimus,
scripsi latine. O che scarne. Il catulus maxime, o dixi, maxime delectavatur versibus graecis. Ed ic sunt, i versus sunt, quidi cuntur, hendeca syllabi phalaeci, vel phalaecei, sunt quidica. Sunt, vel est, in est, ile primus, non è? Totum carmen, sunt hendeca syllabi phalaeci. Et omnibus, vel singulis versibus, sunt undenae syllabae. Undenae, ergo. Undecim, ocim versu, sunt syllabae. Undecim, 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 undecim. Hoc dicitur, isso syllabismus, scilite, semper singulis versibus sunt, vel est, idem numerus syllabarum. Bene? Ergo, ad de causa, hendeca syllabus. Hendeca, graeque, significa undecim. Bene? Et ergo, graeque, redolet graecia. Est graecia in hoc carmine. Est Sappho, est Sappho, bene? Et ille, iam initio, quid est? Quod est verbum initio? Qua è solo dire che, quod est verbum? Vivamus. Ed est, qui modus est? Qui modus est? Esne indicativus? Est? Subjuntivus, et iam dicitur conjunctivus, bene? Ergo, iam primo verbo, habemus conjunctivum exhortativum. Vivamus! Nunc! Vivamus! Ic dicitur conjunctivus exhortativus. Qui taiwanesci, tempus fugit, vivamus, vivamus! Conjunctivus. Sed non est unum tantum. Vivamus, mea lesbia! Ergo, quem alloquitur Catullus? Quem alloquitur, Lucia? Lesbiam! Ita! Alloquitur gloriam. Alloquitur lesbiam. Et dicit, lesbia, bene audis? Vivamus, sicut in imagine, quam vidimus, bene? Ergo, lesbia, qua esso, vivamus, vivamus, vita est brevis. Dicit, mea lesbia, Catullus loquitur. Atque amemus, amemus quoque, amemus est modus? Danes? Amemus est modus? Conjuntivus quoque, dicitur, non è subjuntivus, ma conjuntivus. Ergo, duo verba, iam, habemus. Isunt conjunctivi exhortativi. Ergo, iam inde ab initio sunt tantum tredecim versus, sed ille nos, lesbiam, sed etiam nos, duomilia, bene, post duomilia anorum, bene? Ergo, asficite, vivamus mea lesbia, atque amemus. Rumoresque senum severiorum, omnes unius estimemus, asis. Bene, qui sunt rumores. Qui sunt rumores. Aspetta, rumores. Rumores. Serum. Severiorum. Ies quod dicunt senes. Nunquam vobis accidit hoc, nunquam fistis cum amico, vel amica vestra, et alquis venit, et vos reprehendit? Qui garitis? Nunc debetis potius linguam latinam discere, debetis linguam graecam discere, et pensa vestra facere, non è? Non ic basia dare. Qui davis, non è? Ergo, aliquando sunt senes, qui sunt senes? Se, vos estis senes? No. Non estis senes, vos estis? Juvenes, juvenes nunc. Sed aliquando senes veniunt, atque reprehendunt. Portasse qui a senes, non gaudent vita. Iuvenes, ergo coque, gaudemus vita. Tu ridetis. Ida, ergo gaudemus vita. Et aliquando senes severiorum, dicit senum severiorum, es genetivus, non è? Senum severiorum, sunt severi senes, ergo rumores est quod dicunt, non è? Aliquando senes venient reprehendunt, ergo illi rumores ad nos venint, rumores senum severiorum, ma ecti dictura literatio, non è? Rumores quae senum severiorum, quindi rumores est casus accusativus, optime, non è? Est casus accusativus, et verbum est, Eduarde, ubi est verbum? Aestimemus. Optime, astimemus, unum, duo, tria, tertium verbum,
conjuntivus exhortativus. Vivamus, amemus, astimemus, sed nunc ironice quodam modo loquitur, quia estimare est verbum tabernarum argentariarum, agitur de pecunia a estimare. De? Censere. Ergo, sigile dicit, astimemus, qui rumores, rumores illorum, astimemus unius asis, et hic dicitur unius asis, saepe dicitur unius, sed hic potius pronuntiandum est, ananque metru, bene, propter metrum, dicendum est unius. Ergo, astimemus rumores cuius, senum severiorum, omnes rumores, astimemus unius asis. Et quid est asis, quaeso? Quid est asis? Ida, est numus, est pecunia, non è? Est numus minimi preti. Minimi preti. Bene? Ergo, unius astimemus asis. Unius asis astimemus. Ergo, unius asis, quoque, est casus genetivus. Bene? Et hic dicitur genetivus preti. Astimare unius asis. Bene? Astimare aliquem multi. Logiam diximus, non è in scolis. Astimare aliquem multi. Vel minimi, ego didacum multi aestimo. Bene? Non minimi, sed maximi. Ic est genetivus, bene? Preti. Possumus dicere multum, bene? Sed aliquando usurpatur genetivus. Ergo, unius asis est casus genetivus. Ergo, aestimemus rumores, bene? Non aestimemus, ne aestimemus, bene? Ergo, vivite, juvenes. Et nunc, alloquitur lesiam. Dici, da mi, no? Sed nundum, nunc explanat. Da mi basia mille, sed primum aliquid tibi narrato. Haec est exhortatio, sunt partes in carmine. Haec est exhortatio, haec est quodam modo narratio. Et nunc narrat vitam. Lege quaeso, Luca. Quindi, soles occidere et redire possum. Optime, soles occidere et redire possum. Soles, quid est soles? Qui sunt soles? Il sol, non è? Se dici soles. Ero qui significa? Qui significa soles. Ottime, dies! Soles sunt dies, bene? Soles sunt dies. E dici soles possum qui occidere et redire. Di chi è sinonimo un provocabulo occidere? Sinonimo, qui è occidere. Ida, cadere, ida, cadere, es occidere, et sol occidit, sed antea oritur. Bene? Primum sol oritur, nascitur, et deinde occidit. Et jam es finis diei? Es finis diei? Non. Cras. Venit rursus. Ergo cras, sol, rursus. Revit, rursus venit, et rursus denuo nascitur. Ergo soles, dies, moriuntur, sed postea rursus veniunt. Nascuntur, moriuntur, occidunt, et deinde rursus nascuntur. Et sic semel accaepius, semel accaepius, semel accaepius. Quid de vita nostra, et dici, nobis cum semel occidit brevis lux, et aspicite, occidere, mori, et dic, occidit brevis. Lux. Aspicite. Nobis, quilicet, hominibus, non è? Nobis, cum semel, sinonimum, cum primum, et semel tantum, non vita, est una. Cum semel occidit moritur, brevis lux. Vita, finitur. Finitur. Aspicite. Occidit, quod syllabas habet? Tres. Quod syllabas habet brevis? Due. Quod syllabas habet lux? Una. Finito. Videtis? Ergo, vita finitur. Et sic Catullus dicit, aspicite, tres syllabae, due syllabae, una syllabae. Sed, vita finitur. Sed, pos vitam, quid est? Quid est pos vitam? Nox. Ergo pos vitam est nox, et qui significat nox? Mortem, non è?
Nos significat mortem, date meniam, sed homines moriuntur. Homines moriuntur, hoc rema, hoc scimus, hoc scimus. Homines mori. Bene? Ergo, nox obscuritas tenebrae, mors. Bene? Est perpetua, una dormienda. Hoc diximus, non è? Dormienda est, es perifrasis, bene? Dormienda est, num loquendum est, dicendum est, ergo num dormienda est una nox. Scrivi, debemus dormire in perpetuum. Iam non redimus. Si morimur, morimur. Morimur omnino. Iam non redimus sicut soles. Non redimus. Finis est. Bene? Ergo, aspicite. Una sillaba, una, due, tres, ic miscetur, cum u, ergo, uno, due, tres, due, quattuor. Ergo, sic, ic occidit brevis lux, tres, due, una, ed ic una, tres, due, quattuor. Ergo, longior. Nam nox est longior. Iam, lo nox non habet fini. Iam non possumus venire. Ergo, quid faciendum est? Si nox estam longa, si mors estam longa, si venimus ad finem, quid est hic faciendum? Gaudendum? Gaudendum? Ergo dicit, no, quid agimus? Te amo. Tu me amas, non è? Ergo, dami passiam ille. Ergo nunc est aeces narratio, aeces exhortatio, et hic rursus exhortatio, sed hic utitur modo, modo quomodo utitur? Optime, imperativo, utitur modo imperativo, ergo, da, che lerite, nam tempus fui, vides, ne, tempus fui, carpe diem, bene, ergo, da mi, basia mille, lesbia, da mi, basia mille, deinde, sinonimu, ostea, ita, ostea, centum, primum mille, deinde centum, dein mille altera, iam numeraulimus, iam computaulimus mille, nunc altera centum, altera mille, dein secunda centum, dein usque altera mille, se dicit usque, qui significat usque? Qui significat usque? Was ne aliquando, iam diximus, was ne aliquando accepistis basia, et non ne placuit, non ne placuit, dammi basia, bene? Et etiam, etiam, quae sono? Dammi basia, plura basia, non è? Ergo dicit usque. Usque significa sine intermissione. Sine intermissione, sine intermissione. Bene? Noi e sine, perge, perge. Bene? Non vita, evanesci. Ergo perge, usque, sine intermissione, sine intermissione. Altera mille, deinde centum quoque, et numera, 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 computat, computat basia. Sed subito anima guardi, dici, e dicine, polispe, numeranda sum basia? Aspecta. Dici, deinde, dei. Cum milia multa fecerimus, hic pronuntiandum es fecerimus, salpe dicitur fecerimus. Bene, salpe dicimus fecerimus, i breve es, sed hic pronuntiatur fecerimus. Bene, anamque metru, quoque. Ergo dici, dei, cum multa, humilia multa, fecerimus, de quo tempore loquitur? De tempore? De tempore futuro. Bene? Ergo, da basia, da basia, da basia, da basia. Dende, cum milia multa fecerimus, conturbabimus illa. Conturbare quoque es vocabulum tabernarum, vocabulum pecuniae. Bene? Se dic ironiche, quoque dicitur Catullus, dicit conturbabimus, tempus est? Futurum, non è? Tempus futurum. Conturbabimus illa. Et qui significat, Andrea, qui significat illa? Qui significat illa? Conturbabimus illa. Basia, ita, se dices sum basia, non è? Da basia, da basia. Et deinde, cum multa milia fecerimus, conturbabimus illa. Non innumerare! Tu numeravas da mi primum, secundum, tertium, quartum, quintum. No, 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 no! Non innumerare! Conturbabimus summa. Conturbabimus summa. Conturbabimus numerum basiorum. Bene? Da mi prorsius.
usque sine intermission, e digi ne schiamus, non lo schire, non lo schire, quod basiorum mihi dederis, quod basiorum, vel quod basia, bene, ipse tibi dederim, non lo schire, ergo ne schiamus, au nequis malus in videre possi, ergo, ices finalitas, non è? Ergo, ne schiamus, au nequis malus, quid est quis? Quis significat quis? Ita, aliquis, non è? Diximus. Ergo, ne aliquis malus, non è illic fortasse is quidam, est quidam malus qui veni? Et numerat basia, sed basia non sunt computanda. Basia non sunt computanda. Amor non est computandus. Vita non est computanda. Debemus gaudere. Prostus. Bene? Ergo, dicit, nequis malus improbus quidam senex qui venit et severus et reprehendit ut diximus, non è? In videre posit. Quid est in videre? Quid est in videre? In videre. Videre contra. In videre, etiam dicitur fascinare. Fascinare. Bene? Est quod faciebant strigae vel veneficae. Bene? Quod dicitur hispanicae brujas, non è? Ergo, veneficae sic. Ergo, nequis malus veniat, et nos, nobis in videa. In videa. Sed in videre habet duas vides, habet duas significationes. In videre, sicut veneficae faciebant, strigae, quel aliae, et etiam in videre, ipse tibi in video, quod tu multum pecuniae, quel multam pecuniam habes, et sic tibi in video. In lingua hispanica, in videre est envidiar, non è? Ergo quoque hoc significa. Sed hic prorsus est nequis malus, nocere nobis possit. Bene? Et ende dicit, cum tantum sciat, esse basior. Quando ille malus veniet, atque nos inviterit. Cum primum sciat, tantum esse basiorum. Tantum significa tot. Bene? Tam magnus, tantum numerum basiorum. Fortasse aliquis veni, et numerabit basiat. Et sic. Inviderit nobis, et fascinabit. Bene? Ergo, hoc est vitandum. Prorsus, ne numeremus numerum, ne numeremus basia, prorsus gaudeamus, habeamus voluptatem. Habeamus gaudium. Et dices quod dicit Catullus, et Rursus dicam, eum, non tantum allocutum esse lesbiam, sed etiam nos allocutum esse, postot annos. Ic loquitur de amore suo, dum ali loquebantur de bello, atque de rebus politicis, ille loquebatur de gaudiis. Et hoc nos alloquitur, et nos multum iuvat ut putat.